Bugün sizlerle bir prova mankeni yapımı paylaşıyorum. Prova mankenleri bence gerçekten çok gereksiz pahalılar ve o kadar parayı vereceğinize kendi bedeninize uygun bir şekilde yapabiliriz. Ben daha önceden kendime bir manken yapmıştım ve bir tane daha yapıp size göstermek istedim. Bunların yapımı gerçekten çok basit ve en güzel yanı da kendi ölçülerimizle birebir olması. Zaten YouTube'da görmüşsünüzdür mutlaka bu mankenlerin yapılışından ama daha sanırım hiç Türk kanal yapmadı ve ben de böyle bir Türkçe versiyonu gibi yapmak istedim. Aslında ben bunu ta yazın Aydın'a geldiğimde yapmıştım ama bu başlangıç kısmını çekmeyi unutmuşum. Onun için de bekletiyordum. Şimdi gelmişken bu başlangıç videosunu da çekip sizinle paylaşmak istedim. Yapımı basit, maliyeti de düşük. Eğer bir prova mankenine ihtiyacınız varsa ve para da vermek istemiyorsanız böyle bir manken yapabilirsiniz. Ben kalıpsız çalıştığım için mankenler çok işe yarıyor. Sürekli işte giy çıkar uğraşmamış oluyorsunuz. Onun için bence kullanışlı. Birazcık böyle ses çıkarıyor içinde koli bandı olduğu için. Tek sorunu o bence. Onun dışında gayet kullanışlı, güzel bir manken olduğunu düşünüyorum. Şimdi isterseniz nasıl yapıldığına geçebiliriz. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öncelikle bize feda edebileceğimiz bir kıyafet gerekiyor. Ben burada babamın tişörtünü kullandım. Birkaç yerinde renk gitmiş, o da atacakmış. Ben de dedim atma, bunu ben kullanayım. Tabi burada önemli olan mankenin işte kalçaları da olsun mu olmasın mı bunu istiyorsanız ona göre kıyafetin boyunu da ayarlamanız gerekiyor. Kıyafeti kendi bedenime oturtabilmek için koli bandı kullanacağım. Bunun için ablamdan yardım alıyorum. Burada tek yaptığımız şey koli bandını benim üzerime sarmak. Birazcık çeke çeke bantlıyoruz çünkü bant esniyor. Daha sonradan bizden daha tombul bir manken elde etmemek için burada gerdirerek bantlamamız önemli. İçinde nefes almak birazcık zor oluyor, haberiniz olsun. Göğüse geldiğimizde gördüğünüz gibi çaprazdan gidip omuzdan birleştiriyoruz. Ayrıca kendinizi bantlattırdığınız kişiye de yardım olması açısından arada siz de dönün çünkü o çok fazla başı döndü ablamın. Gerekli yerlerde bantı kesebilirsiniz. Zaten birbirinin üstüne yapışacağı için bütünlüğü olmasına gerek yok. Bantların üzerinden olabildiğince çok gidin çünkü ne kadar çok giderseniz o kadar sağlam olur. Biz burada bantı tamamen bitirdik. Son olarak birkaç tane daha yapıştırma işlemi var. Onlarla beraber tamamen bir bant kullanmış oldum ben. Gördüğünüz gibi ablama oldukça yardımcı oldum bence. Ve bantlanırken kollarınızı da biraz kapatmanız gerekiyor. Omzunu bantladıktan sonra kollarınızı zaten açamıyorsunuz. Ama açmaya da zorlamamanız gerekiyor zaten. Çünkü o zaman formu bozulabilir. Güzelce sardıktan sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi burada da ben birazcık nefes almakta zorlanıyorum. Şimdi ablamın makasın ucuyla gösterdiği yerlerden keseceğiz. Bunu yapmamızdaki amaç sadece içinden çıkabilmek. Ön taraftan da kesebilirsiniz isterseniz ama en düz ve en basit kısım arka olduğu için arkadan kesmenizi öneririm. Ayrıca ben video çektiğim için burada içime kıyafet giymiştim ama siz kıyafet giymeden yaparsanız daha iyi olur. Çünkü burada ablam içimdeki yeşil tişörtü de kesti. Onun için ya onu da gözden çıkarabileceğiniz bir şey olsun ya da hiçbir şey giymeyin. Direkt böyle tişörtün üzerine yapın. Biz daha önce öyle yapmıştık. Ve bu şekilde üzerimden alıyorum bunu. Gördüğünüz gibi aslında bedenim tamamen bir kalıp şeklinde hazır oldu. Ve bu hazırladığım kalıbı bir kenara ayırıyorum. Şimdi mankeni nasıl dik tutacağız? Bundan birazcık bahsedeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir yoğurt kovası aldım. Ve bir tane de vilada sapı kullanıyorum. Zaten baş kısımda da gördünüz ben alçıyla sabitledim. Onun yerine böyle direkt bir ayak da alabilirsiniz. Manken ayağı olabilir veya işte lamba ayağı olabilir. Onlar ne kadar sağlam olur bilmiyorum ama veya şu askılıkların o uç kısımlarını çıkarabilecek bir askılık bulabilirseniz askılık da olabilir. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış ama ben bunu da evde yapmak istedim. Onun için alçı kullanacağım. Ve onun içine alçımı hazırlıyorum. Sadece su ve alçı harcı kullanıyorum. Başka hiçbir numarası yok. Önemli olan tek şey sadece çok iyi karıştırmanız ve böyle çok güzel tam böyle kremsi çikolata kıvamında olması gerekiyor. Kaşıkla veya başka bir aletle karıştırmak birazcık zor olduğu için ben elinizle yoğurmanızı da tercih ederim. Sanki böyle direkt bir hamur yoğuruyormuşçasına yaparsanız eliniz çok daha az yoruluyor. Elimle kenarlara çok fazla giremediğim için en son bir de kaşıkla tekrardan karıştırıyorum. Alçı harcımı hazırladıktan sonra tam ortasına vilada sapımı saplıyorum. Alçı böyle hafiften bir koyulaşana kadar ben böyle elimde beklettim. Daha sonra bu şekilde koli bantlarıyla kenarlara doğru yapıştırarak dik durmasını sağladım. Burada tek önemli olan şey alçı donana kadar vilada sapının dümdüz durması. Ve alçımın donduğuna emin olduktan sonra yoğurt kovasını keserek çıkarıyorum.
Burada gördüğünüz gibi ilk karıştırdığımda köpükler olduğu için üst kısmı hiç düzgün durmadı. Daha sonra ben az önce yaptığım harçtan çok daha yoğun bir harç yaparak üstünü güzelce düzelttim. Ve ayağım bu şekilde görünüyor. Şimdi bunu üst bedenle birleştireceğiz. Böyle yan bir şekilde masaya yatırıyorum. Ve daha sonra uç kısmını kalıbıma denkleştiriyorum. İçini doldurmak için bu şekilde elyaf kullanacağım. Ben burada elyafı çok fazla almışım. Sanırım 2 kilo ya da 1,5 kilo almıştım. Ama yani çok da fazla kullanmadım. 1 kilo yeterli olur diye düşünüyorum. Ve ayağım kalıbımın da tam ortasına gelebilmesi için öncelikle alt kısmını birazcık elyafla dolduruyorum. Doldurduktan sonra kenarlardan düz durabilmesi için bir koli bandı çekiyorum. Bunlar şu anlık yapılan bir şey aslında. Daha sonra kullanırken koli bantları çıkabilir vesaire diye bunu ön tarafa diktim. Ama aradaki mesafeyi tam ayarlıyorum. Yani ayağın ucu kalıbımın tam ortasında olması gerekiyor. Ona göre dikiyorum bunu. Yani çok fazla sıkıştırmıyorum, ön tarafa gelmesin. Güzelce sabitledikten sonra arkayı kestiğimiz yeri yapıştırıyorum. Ve daha sonra boyun kısmından güzelce elyafları doldurmaya devam ediyorum. Burada doldurmanız çok önemli. Eğer iyi dolduramazsanız mankeniniz hiç güzel görünmez. Sırt kısmına tekrardan üst üste bant çekiyorum. Ve daha sonra mankenimin alt kısmının çok düzgün durabilmesi için tamamen göz kararı bir şekilde oval 2 tane karton kestim. Ve bunların kenarlarından bu şekilde bir yol açtım. Çünkü başka türlü geçiremezdim şu an mankenime. Bu şekilde kartonumu geçiriyorum ve güzelce alt kısmına bantlıyorum. Bütün kenarları kapatıyorum. Eğer boşluk kalan bir yer varsa orayı da iyice elyafla dolduruyorum. Tekrar üzerinden bant geçmeye devam ediyorum. Burada 2 tane karton yapmamın sebebi aslında bir tarafı açık olacağı için hani 2 taraftan da kapalı olsun. O açık yerlerini birbirlerine ters şekilde yapıyorum. Boyutları tam aynı olmadığı için de daha sonradan düzeltebilirim zaten, çok basit. İkinci parçamı da güzelce bantlıyorum ve daha sonra bu kartonlar aşağıya kaymasın diye tam birleşme yerlerini iyice bantlıyorum. Hani orayı birazcık daha kalınlaştırıyorum ki oradan geçemesin. Veya burayı silikonla da doldurabilirsiniz. Benim elimde silikon tabancası olmadığı için direkt bantla yaptım. Güzelce bantladıktan sonra mankenimizin taslağı aslında bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi kendi kendine düz durabiliyor. Ve bu arada az önce söylediğim gibi bir koli bandını tamamen üzerime sararken bitirmiştik. Onu da direkt boynuna yapıştırdım. Şimdi oraya da başka bir şey yapacağım. Göreceksiniz zaten. Burayı çekmemişim ama zaten yaptığım tek şey koli bandının o içinde kalan parçayı boyun kısmına bantlamak. Daha sonra bantlarken göğüs kısmı birazcık kayboluyor. Yani sizin olduğunuzdan daha küçük bir göğüse sahip oluyor manken. Bunun için birazcık oraları doldurmanız gerekiyor. Ben bu iç çamaşırı süngerlerini Murat Tekstil'den almıştım. Zaten göstermiştim ilk alışveriş videomda. Onları bantlamaya karar verdim. Ama siz direkt böyle oraya elyaf da bantlayabilirsiniz. Ben daha önce öyle yapmıştım. Hiçbir sorun çıkmıyor. Veya eski bir çamaşırınızı da direkt takabilirsiniz mankene. Şimdi kaplamaya geldi sıra. Tabii ki bu şekilde çok çirkin görünüyordu. Bunu birazcık kapatmamız gerekiyor. Kaplamak için tek önemli olan şey çok fazla likralı bir kumaş olması. Ben burada astarlı kumaş kullandım ve siyah rengini tercih ettim. Bu şekilde kumaşı direkt mankenimin üzerine seriyorum ve birkaç yerinden iğneyle tutturuyorum. Daha sonra bir dikiş iğnesi ve ipliğiyle kumaşı çeke çeke kenarlarından dikiyorum. Yani mankenimin şeklini veriyorum aslında. Bu şekilde elimde makine dikişi yaparak dikiyorum gördüğünüz gibi.
Kıvrımlarına çok dikkat ediyorum ve burada çektiğim kadar diğer tarafta da pay kalmasına dikkat ediyorum. Kumaşın fazlalıklarını daha sonradan keseceğim. Bu iş birazcık uzun sürüyor. Çok fazla dikkat etmenize gerek yok ama mükemmel bir dikiş olmasına gerek yok. Zaten birazdan bunun kalıbını aldıktan sonra makineden geçireceğiz. Gördüğünüz gibi mankenimin şekline tamamen geliyor. Gerdirerek dikmeniz burada gerçekten çok önemli. Yoksa hiç güzel bir sonuç elde etmezsiniz. Her tarafını diktikten sonra mankenimden çıkarıyorum. Likralı bir kumaş olmasının asıl sebebi de aslında bu. Çıkarıp giydirebilmemiz. Şimdi bu diktiğim yerlerin üzerinden makineyle geçeceğim ve daha sonra fazlalıkları da keseceğim. Kenarlarındaki fazlalıkları kesip makineden geçirdikten sonra mankenime ters çevirip tekrardan giydiriyorum. Böylece dikiş kısımları da içeride kalmış oldu. Boyun kısmını şu anlık içeriye doğru verdim sadece. Onunla daha sonra işim var. Şimdi alt kısmını kapatacağım. Alt kısmını kartonlar kaymaması için oldukça yüklü miktarda bant sarmıştım. Onun için orayı da kumaşla kapatmaya karar verdim. Ve direkt bu şekilde orayı böyle elimde buket gibi tutarak dikmeye karar verdim. Bunun için daha şık bir çözüm de bulabilirsiniz ama inanın çok fazla görünmüyor yani zaten sürekli yukarıdan baktığımız için. Şimdi boyun kısmı için bir tane iğnelik yapacağım. Bence mankenlerin olmazsa olmazı bir iğneli. Yani kendisi de tabii ki direkt iğnelik. Oraya da iğnelerinizi koyabilirsiniz ama sonradan çıkarırken veya işte başka bir kumaş denerken oraya iğne batıp işte kumaşı zedeleme riskini bence almamalısınız. Bunun için ben üst kısmına bir tane iğnelik yapacağım. Kalan kumaşımın bir kenarına bir yuvarlak çiziyorum. Çok fazla dikkat etmeme de gerek yok zaten keserken, şimdi büzeceğiz bunu. Kestiğim parçanın kenarından makineyle en geniş dikiş adım uzunluğunda dikiyorum. Ve daha sonra alt ipi çekerek burayı iyice büzüyorum. Biraz bir yuvarlak hale geldikten sonra içini güzelce elyafla dolduruyorum. Ve daha sonra elimde burayı güzelce dikerek kapatıyorum. Bu şekilde bir iğnelik elde ettik. Şimdi bunu mankenimde koli bandını koyduğum yere, yani boyun yaptığım yerin içine doğru tıkıştırıyorum. Ve daha sonra kenarlarından incecik incecik dikerek oradaki kumaşa sabitliyorum. Ve mankenimin yapımı bu kadardı. Birazcık uğraştırıcı ama çok fazla ince iş istemiyor. Bunun için kolaylıkla yapılabilir diye düşünüyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videolarım devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.